sore ini jadi juga mesinnya. Nah ini lagi pengetesan buat dihidupkan. Yap, pakai hidup. Ternyata gagal. Oke. Ayo semangat li. Dia udah jadi mesinnya. Nah, oke, sip, mantap. Sip, mesinnya udah jadi. Oke, sampai sini dulu video kita hari ini ya. Kita lanjutkan besok lagi kalau ada servisan lagi ya.